Ini tutorial mancing lubang mal, lihat pelampung di dalam air. Lihat, perhatikan. Tuh naik, no itu. Kalau digentak pasti kena. Berhubung tak ku gentak. Lihat, perhatikan lagi. Sekarang saya gentak. Perhatikan. Belum pas. Perhatikan. Kemana ikannya? Barusan bawa kabur pelampung saya. Kemana dia? Tuh, itu di situ rupanya. Ayo. Ayo. Ayolah. Kelamaan. Ayolah. Tuh kan ada, ya lepas. Itulah saudara-saudara, ternyata mocel. Sudah dulu. Kita cari yang lain.